it in the bag. I got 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 it in the bag. これからご紹介するボードは、ナイデッカーのブレードではなく、ブレードプラスでもないんです。こちらのシリーズはなくなります。この2枚が一本化となって登場するのが、ブレードプロ。ブレードプロとは、カービングを愛してやまないライダーに最適な最強スノーボード。今回初めて乗りましたが、またカービングが好きになりました。試乗する前にスペックを見てみよう。フレックスは一番固めになってます。サイズ展開はご覧の通りです。158からのサイズですが、カービングの黄金のサイズと言ってもいいでしょう。サイズ展開が3つしかないため、長さの悩みとドラグの悩みが少なくなります。試乗した様子は後ほど出てきますので、サイズのお話もさせていただきます。パウダーは不向きな感じですね。以前のブレードと何が違うかというと、前足と後ろ足の方にチタンが入ってます。これにより、急斜面での安定した滑り、高速ターンの安定性も格別に変わってます。板全体にチタンを入れているわけではないので、午後の荒れたバーンや春のシャバ雪も楽しめます。以前のブレードにないジェルの吸収剤も2箇所アップグレードしてます。高速で滑っていても振動を吸収して足の負担や疲れにくくなりました。ベースソールもなんと最高品質の1万超え。これはやばい。以前のブレードは乗ったことないですが、乗り味はそのままみたい。ディレクショナルキャンバーだけど、形がハンマーヘッドっぽいよね。Looking like I hopped up off a Lear. Only thing that I'm jealous of in the mirror. Chasing dreams, I'm closer than I appear. And if you bogus, I'm making you disappear. I'm way beyond the regular. Must be in the genes, they a myriad, they molecular. I've been getting money deposited to my cellular. Cause I be having hits, they pounding them like a wrestler. I'm the best bitch, you get left quick. Right, it's on sight, it's a death wish. And looking at a star, be impressive. I be going off, it's excessive. They say it's lonely at the top. I've been counting paper so long I must have forgot. I ain't never worried about haters and how they got. And I never doubt myself no matter how hard it got. Cause I got it in the bag. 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 Got it in the bag. Oh yeah, I got it in the bag. I got it in the bag. Got it in the bag. I got it in the bag. I'm the number one. Pick. I got what you need, I got the right fit. You pick kinda dope, but she not this, so I hand her a rope. That's how I pop shit. I'm too fly, I should have a cockpit. I got the key, I'm a locksmith. I got the sauce, you should learn to mop drip. Cause if it's not a vacay, I do not drip. I'm hella hot, boo, cause I'm not you. I got bops non-stop, how the clock move. I get tons across the board, don't get chopped, boo. I go hard, cause I got to. Level up, better